Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, Gigglebug is giggling. Es isch en wunderschöne Tag im Grünbeeriwald. D'Beerimama deckt grad den Tisch für den Zmittag. Aber Moment mal, da fehlt, glaub, noch öppis. Aha, Blume! Was für Blume hättest du gern? Ich hätt gern Kattenbösche. Oder Löwenzahn, wie manche sagen. Holt ihr mir einen Strauß? Im Garten hat's allerhand Blumen. Rote, blaue, grüne. Nur gelbe hat sie keine. Keine einzige Krottenbösche. Was machen wir jetzt, Giggelibag? Da hat's eine! Der Rupfi! Hört auf! Ihr macht die letzten Krottenbösche kaputt und dabei müssen Sämli können fliegen, hoch in den Himmel rauf, sodass ein Haufen neue Krottenbösche wachsen. Die Sämli können fliegen. Der Gigglibag und der Baribär staunen nicht schlecht. Fallschirmsämli, das haben sie noch nie gesehen. Giggelibag! Das Essen ist bald parat. Haben ihr Krottenbösche? Ja, wir müssen es nur noch pflücken. Dann macht ein bisschen, sonst wird nämlich alles kalt. Geht der Fallschirmsämli an. Komm mit, Baribär. Irgendwo müssen die Sämli ja landen. Mal schauen, was es dort hat. Und so springen die beiden Freunde, was gisch, was hast, der fliegenden Sämli hinterher. Ich will heim zu der Bäri-Mama. Die hat sicher Angst. Aber der Giggelibag will weiter, der Sämli nach, wo jetzt dann sicher grad hinter dem nächsten Berg landet. Und schon rennt er weiter, ganz allein. Oh nein, Giggelibag! Oh nein, sie sind nie nicht mehr. Ein ganzes Feld voll. Ich hab's ja gewusst. Bäri-Mama flippt sicher aus, wenn ich die mitbringe. Oh je, meine. Der Giggelibag merkt erst jetzt, dass er weit weg ist von daheim. Oh, ich komm, glaub, viel zu spät. Die Fallschirmsämli könnt dir helfen. Dankeschön, dass du sie mir da aufgebracht hast. Danke, ihr Fallschirmsämli! Der Giggelibag und der Baribär bringen jedem einen grossen gelben Blumenstrauss. Ihr habt aber lang gehabt. Wir mussten zuerst ein bisschen suchen. Es war mega schwierig mit diesen Krottenböschen Löwenzahn. Wirklich? Hoppla! Jetzt ist der Garten geragelt voller Krottenbösche. Ja, so kann's gehen, wenn man der Natur Sorge hat.